Komandante Jerál PNTL tula diviza ba membru polísia na'in-haat iha uma, tanba moras permanente. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, ne'ebé akompaña husi Komandante Interinu Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Damião da Costa Correia, no Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Superintendente Umbelina Soares, halo impozisaun tula diviza tranzitóriu ba membru polísia na'in-haat iha nia rezidénsia, kompostu husi membru polísia Unidade Espesiál Polísia na'in-tolu, no membru polísia Eskuadra Laclubar ida, tanba durante ne'e sofre moras permanente, hanesan stroke iha de'it uma. Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, maske membru sira-ne'e moras permanente iha de'it uma, maibé Komandu PNTL nafatin tau atensaun, nune'e sira bele hetan tratamentu ba sira-nia moras. Sira sente katak, mezmu ke sira iha kondisaun moras, mas komandu nafatin tau atensaun para atu nune'e bele entrega diviza ba sira. Tanba diviza ne'ebé maka sira hetan ne'e ne'e, la'ós prémiu ka la'ós prezente husi ema ruma, maibé ida-ne'e sira-nia dedikasaun, sira-nia sakrifísiu ne'ebé sira fó ba iha instituisaun PNTL, fó ba iha rai doben Timor-Leste durante tinan naruk nia laran. Entaun, nonu governu konstitusionál rekoñese hodi realiza promosaun tranzitóriu ba ita-nian membru sira. Saláriu ita konta kedas husi ida Marsu, dia 27 nian mai ne'e ne'e, nia ita konta kedas ho ida postu foun, inspetór asistente ninian. Nune'e mós ba sira seluk mós. Membru na'in-haat ne'ebé hetan promovidu ba impozisaun tranzitóriu diviza, hanesan Ajente Xefe Zito Cabral, promovidu ba sarjentu, Ajente Xefe José Pereira ba sarjentu xefe, Primeiru Sarjentu Cesário Varela ba inspetór asistente, no Ajente Xefe António da Cunha ba inspetór asistente. Membru polísia sira ne'ebé ho kondisaun moras permanente, ne'ebé la tama ona servisu hamutuk 100 resin. João Carlos, GMN.